Үтүө үмүк күнүнэн болотун Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө мааны биһиги күөх экраны көрөөччүлэрбит. Бу эһиги күөх экраҥҥын нөҥүө эйгэ дьиэ кэргэн алаах биэритин көрө олороҕут. Бүгүн чэппиэр телевизоргытын улаатыннаран биэрин эйэхэҕэ анааммыт биһиги Мария Ариян Семеновтар ыалдьыттыбыт. Бу нэдиэлэҕиттэн билэрбит курдук биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Ийэ тыл нэдиэлэтэ бэлиэтэнэр. Дьэ, онон сиэттэрэн биһиги бүгүн сахалыы сайбаччы таҥнаммыт, кэлэн иһинньигитигэр олоробут. Биллэн турар, онтон ийэ тылбыт биһиги дьиэ кэргэммититтэн саҕаланар, мээнэҕэ даҕаны саха тыла ийэ тыла диэннэр эппэттэр. Ол аата кини дьиэ кэргэҥҥэ уйаланар. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр биһиги дьэ өрөспүүбүлүкэбитигэр биллэр, көстөр ытык-мааны ыаллары кытта ону тэҥэ үйэ аҥарыттан ордук олорбут бэйэлэрин көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбит ыаллары кытта билсиэхпит. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биэриибит бастакы түһүмэҕин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердара Александр Николаевич Иванов дьиэ кэргэнинээн ыалдьыттыы кэллэ. Тапталлаах кэргэнэ Варвара Афанасьевна Иванова. Үтүө күнүнэн! Дьэ, уоннаттан билсиэххэйиҥ, бүгүн биһиэхэ эһиги оҕолоргутун, сиэннэргитин кытта ыалдьыттыы кэллигит. Билсиэххэйиҥ. Эһи улахан кыыспыт Альбина Александровна Иванова үлэлиирин этэбин да. Кини юридическай техникумҥа преподавателлиир, оҕолору үөрэтэр. Уонна улахан сиэммит Татьяна Михайловна Иванова медколледж студентката иккис курс. Вот кини кыыһынаан Таисия Ивановалыын бэһис класс, бэһис школа бэһис кылааһын үөрэнээччитэ уонна биир сиэммит Иванов Афанасий Александрович кыыһа Кира Иванова эмиэ бэһис кылаас үөрэнээччитэ уонна бу Альбина Александровна уола Ян Попов эмиэ бэһис кылаас. Бары үһүөн биир кылааска үөрэнэллэр. Ол иһин оскуолаттан тутан ылан аҕаллыбыт. Дьолус үчүгэй, көрүөххэ, үчүгэй баай оҕолоргутунаан, сиэннэргитинээн кэлэн олороргут. Уоннаттан бастан туран билсиһии, эһиги бу бииргэ эн-мин дэсиһэн, бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, өйдөһөн олорбуккут номнуо үйэ аҥарын уҥуордаан биэһэн түөрт сыл буолла. Бастаан билсиһии Чурапчыга хаҕаламмыта диэммит биһиги билэбит. Дьэ, ол хайдах этэй? Дьэ, Александр Николаевич, эйиттэн ыйытыахха. Эн онно үөрэнэ тиийдиҥ. Атын Чурапчы школа-интернакка Дмитрий Петрович Коркин биһи тренербит, учууталбыт ыҥырыытынан үөрэнэ тиийбитим. Ол тиийбиппэр оттон кылааска киирбитим. Ир кыраһыбай баҕайы үчүгэй баҕайы кыыс олоро. Аны көрөөт да оттон бу үчүгэй баҕайы кыыс эбит диэн. Бэлиэтии көрдүн. Бэлиэтии көрөн уонна кытаанахтык киирдэҕэ. Бастыы көрүтэ. Бастыы. Онтон Итинтэн Хору хоруйсан. Оскуола ол биир кылааска киэн үөрэннэх. Онон сразу ол билсиһибит биһиэнэ улаханнык тэнийэн бара турбута. Оскуолатааҕы таптал. Наһаа үчүгэй. Онтон Афанасьевна хайдах Александр Николаевич көрдүн? Эмиэ оннук курдук баллаа дии туох тохсуска бастаан кэлэ сылдьыбыта. Уонна оттон һытыы-хотуу, байааҥҥа оонньуур, киэһэ таансыга кини оонньуу охсон, онно үҥкүүлэһэ охсон, мин буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн ол интернат оскуола үөрэммитим. Оло детсадтан диэххэ наада. Алта ааспыт. Инникинаммын олох туох этим. Онно хаһаайка курдук сылдьабын. Короче, кэлбит, барбыт оҕону барытын дьаһайан диир. Уонна уль массовай секторбын, ол иһин танцыны тэрийэбин. Ол иһин онно кини оттон миэхэ били уҥа илии курдук буоллаа дии, эмиэ баайаҥҥа оонньоон. Онтон оннук дьэ билсэн, көрсөн, биир кылааска үөрэнэн, онон оттон бэйэ-бэйэбитин билсиппит ол 60 сыл буолан эрдэҕэ дии. Александр Николаевич баяҥҥа оонньуу да? Баяҥҥа наһаа чөдөк Наһаа үчүгэй. Биһи хадара Билин даҕаны оонньуур. Эттен Кыралаан. Кыралаан. Кыралаан киэһэтин даачаҕа. Итиннэ холобур музыкальный инструмеҥҥа постоянно дьарыктаныахха наада ол Оскуола кэнниттэн почти дьарыктамматах. Элбэх бириэмэнэр ийэр буолар. Хайдах биһи көҥүл тустунан эрэ бу дьарыктанарар буолуо диэн ааппыт баяҥҥа эмиэ оонньуур эбит. Наһаа үчүгэй. Ото спорт уонна культура тэҥҥэ дьаллар диэн мээнэҕэ эппэттэр буоллаабат да. Вообще улахан спорка тиийбит дьоннорун бары обязательно иккис идэлээх курдук буолаллар. Ол ити Павел Пинегин наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур. Роман Михайлович наһаа үчүгэйдик суруйар. Эптэ уонна атын даҕаны спортсменнар эҥин бары бэйэлэрэ туһунан идэлээхтэр. Холобур, мен була ити музыкаҕа барбытым. Оонньуур этим анан. Бары иһин биир иккис туох аралдьыйар хобби курдук. Хобби курдук аа. Ото бириэмэҕин даҕаны хайыын буллаа дии. Аралдьытан лаҕын. Холобур, бу курдук нар дьарыкка артаҕын дии. Оҕо сылдьаҥҥын, бу эдэр сааһын барыта дии. Онуттан син биир барыылаах, кирилээх олоххо олордоҕун дии. Күн аайы күн аайы турдун даҕаны дьарык, хасыҥҥытыгар холобур, аты иһингэ дойдуга күрэхтэһэ тиийэҕин, сбор. Онуттан ол сылдьаҥҥын дьэ хайдах көрсөр, это маннык алтыһар этигит сибээс, суох иһин буллаа дьаччыларга да хайдах суругунан, телефонунан Дьиэ кэргэн күн аайы маннык суох буллаа холобур сибээс. Суругунан буллаа дии. Главпочтам мин аанын главпочтам до востребования. Оны телефон нақаһан эме переговорныйга киирэн звоннаһаҕын. А так барыта хуругунан эрэ. Атын маннык диэн истибитим дьэ биир мэтээлим бу Варвара Афанасьевнаҕа ананар диэн. Маннык дьиэ кэргэн иһин биир бу улахан ситиһиитэ иһин биир дьиэ кэргэн улахан өйдөбүлүттэн тахсар буоллаа дии. Ону эн бу холоонноох доҕоруҥ хаамай улахан мэтээлэ бу мин холоонноох доҕорум диэн биир интервьюгар ини диэн этэн турардаахтан. Аттан туох бу? Холобур, улахан ситиһии аҥаардас бу тус бэйэҥ эрэ үлэҥ буолбатах. Оннук Уопсайынан ити бастатан туран үлэлэһэр дьонноруҥ, тренерскэй хастаабыҥ, үлэлиир тэрилтэҥ, ону таһынан буоллаҕына самое главное бу семья. Оннук буолла. Семьяҕа эйигин ким семьяҥ поддержкалыыр буоллаҕына биирдэ улахан ситиһии кэлэр. А так холобур миигин барыма кэлимэ диэн туохтур хааччахтаһар буоллаҕына биллэн турар семьябын кытта хаалар буолла. Онутан лиһити баарын ничего баат э билигин ничего баат эттиҥ биир металл мин кинини Мин олимпийскай мэтээлим бу көмүс мэтээл бу мин кэргэним диибин. Потому что кини наһаа миигин поддержкалаан, олох эдэр эрдэхпититтэн поддержкалаан маннык итиһии кэллэ. Наһаа үчүгэй дии. Оттон чахчыта да оннук буолуо Варвара Афанасьевна улахан өйөбүлэ, бу эн хайдах курдук турукка сылдьаргын, эн хайдах курдук бу бартыгар тэҥҥэ кыһаллаан, хайдах курдук эйиэхэ бу ситиһии кэлбитин саамай билэр-көрө сылдьар киһиҥ холоонноох доҕоруҥ кэргэнин буолуо дии. Дьэ, Варвара Афанасьевна, аны эйигиттэн истиэххэ, дьэ хайдах этэй олох саҕалааһыннартан барыта бииргэ тэҥҥэ сырыттаххытчы. Оннук биһиэттэн Оскуола кэнниттэн сразу холбоспотохпут. Мин икки сыл совхозка таххан дояркалаабытым. Кини буолла биир сыл Өтөрөбүскэ дьарыктанан баран бастыы курсу бүтэрбитэ. Ол тухары суруйсуу, телеграмма, оло билин пакет улахан аҥара суруктарбы барыта бааллар. Баайа ону аахтахха, кэннэ сылдьыбыта, хайдах туруктааҕа барыта баар. Вот. Уонна оттон Ордук хибэспитин быспатахпыт, кэлэ-бара кэлэн барара ордук сылдьыбыппыт. Онтон холбоһон бараммыт, оттон Алмата диэн куоракка иккиэн онно үөрэммитэ, кини бастакы курсу бүтэрэн, онтон мин онно тиэмэ медучилище үөрэххэ киирбитим. Онон онтон бу кыыспыт Альбина Александровна оҕоломмуппут Альбинаны, онтон Афоня диэн уолламмыппыт. Онон 14 сыл олорбуппут. Ол тухары оттон атын куоракка, атын омуктарга аймах билэ суох, барыта туора дьоннор гынан баран студеннар үөрэнэр оҕолору кытары үрдээн алтыһан, ол билигин ити Алма-Атаҕа үөрэммит студеннар үчүбайы кинигэ таһаарбыттар «Наш адрес Советский Союз» диэн. Онно аахтахха тыс да бары биһиэхэ сылдьан өйөтөн. Ким эрэ аччыктыы сылдьан аһаан, ким эрэ хачыта быстан бары ааҕарга наһаа үчүгэй. Көрүстэххэ бары эһиэхэ сылдьыбыппыт дииллэр. Онон оттон туһалаах оҕустук ол 14 сылбытын биһи үчүгэй баайтык ону таһынан бу олимпиадаҕа тиийиэхпитигэр дылы атын омукка тиийэммит биһиги хахалар диэн бааллар бэйэбит холобура олимпиадаҕа үһүс миэстэ буолбут иккис миэстэ буолбут кэннэ хаһаахтарын этэллэр этэ фамилиян уларыттар Иванов Бота Иванбаев оччо биһиэхэ кыһыл көмүс бюст туруорар памятник Одяха хаһаах суох буолла олимпийский чемпион даҕаны олимпиада таххаликтар хаһаахтар Казахстаҥҥа бастакыннан мин көҥүл тустууга олимпиец буолбут. Ол иһин адьаххай били онно хахабытын олох түһэн биэрбэккэ сахалар бааллар эбит диэн үрдээх үчүгэйдик 14 сыл айыл олорбуппут диэххэ наада. Үчүгэйди. Дьоттон эһиги тапталгыт туоһута Альбина Александровна бастакы дьэ күүтүүлээх кыыс оҕо буолан кэллэҕин дии. Дьоттон бииргэ төрөөбүттэр тустарынан кэпсиэххэ, сырдатыахха эһиги дьиэ кэргэҥҥэ туох үгэс баарый? Биһиги үһүөбүт, мин улахаммын уонна икки бырааттаахпын Афанасий диэн уонна Александр. Афонялын биһиги Дьокуускайга, ой, Алматаҕа төрөөбүппүт, онно Мин уонна иккилээхпэр кэлбиппит, онтон дьэ дьоммут наһаа үчүгэй биир кыракый бырааты бэлэхтээбиттэрэ. Ону наһаа маанылаан, таптаан улаатынарбыппыт көмөлөһөн дьоммутугар. Оттон дьоҥҥут сыһыаннарын бу ийэлээх аҕа сыһыаннара оҕолорго холобур буолар буоллаа дии. Аһааны дьээн төрөппүттэрин хайдахтарый? Хаамай холобур оҥостор дьонуҥ буолуо дии. Оннук биһи дьоммут оттон ынырык бэйэлэрин таптыыллар, убаастыыллар. Биһиэхэ наар ону көрдөрөллөр этэ. Маннык паапабыт наһаа үчүгэйдик ийэбитигэр ото сыһыаны дьахтар киһини ынырык үрдүктүк тутар. Биһиэхэ олин би ону маннык кэргэммиттэн онну ирдиибин диэн. Минимум диэн буолар. Уонна то дьоммут ээлээхтэр, ынырык сымнаҕастар, биһиэхэ дулха-хахха буолаллар. Билигин даҕаны мин бэйэм эбэ эбээбин да ыал ийэтэбин буоллаа дии бу улахан кыыһым Татьяна кыра сиэн сиэним Таисия уонна уолум бааллар манна. Ону хим биир Кинилэр дьоммуттан иһин биир сүбэлэтэбин, семейный совет тутабыт дьоло бары туох баар бырааһынньыктары, туох баар ото үчүгэй куһаҕан да түгэннэри бартын дьоммутуттан сүбэлээн, ыйытан оннук олоробут. Оннук ээ. Төрөппүт оттон үтүө холобура хаамай туох буоллаа дии киһиэхэ күндү. Уонна дьоммут наар бэйэбит Чэ, патриотизм диэн биһиэхэ ынырык Өрө тутуллар өрө тутуллар аһа. Олен Сылаҥҥа тахсабыт, Чурапчыга тахсабыт сыл аайы. Ону дьоммут наһаа үчүгэйдик онно дьиэлээхтэр. Маамам төрөппүт дьиэтэ баар, ону тахсан бары семьянан тахсан онно сайылыыбыт. Ол саамай наһаа үчүгэй түгэн диэн саныыбын ийэхэ. Наһаа үчүгэй дии. Таисия улахан сиэн. Татьяна. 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 Дьэрэ Татьяна, улахан сиэҥҥин, дьэ эбээлээх эһэҕэр хаамай чугас киһэм буолуоҥ дии. Мин хаама улахан бастакы сиэммин. Ото эбэлээх эһэм наһаа өйдөөх, төйдөөх майгылаах дьон. Билигин даҕаны биһитини наһаа өйүүллэр, атаахтаталлар, таптыыллар. Эһээҕэ маннык эрийдэхкинэ туох да буоллун, оскуолаҕа да ыйдьар, үлэҕэ да ыйдьар. Эһээ, хатаан ыйдьыан дуо, эһээ туох диир. Для меня это большая честь диир. Ну, наһаа маннык таптаан. Күн күн бүгүнүгэр диэри көмөлөһө дьыллар. Александр Николаевичтан оҕотооҕор сиэн минньигэс дииллэр дии, эйиэхэ хайдаҕый? Бу сиэннэрбит, оҕолорбут, ото биһиэхэ хаамай улахан стимул биэрээччилэр кинилэр бу. Ол иһин бу биһиги кэргэмминэн Варвара Афанасьевналыын чэгиэн-чэбдик сылдьабыт дии саныыбыт. Онон биһиэхэ баай баар суох баайбыт бу биһиги оҕолорбут, сиэттэрбит буолаллар. Оннуга. Олох маннык үтүө түгэннэргэ иһин бииргэ мустаҕыт, кэлэ тураллар. Оҕо таһыытыгар хаамай отто билигин барыылаах кэлиилээх олоххо хаамай улахан көмөһө буолуоххут дии. Оннук ба. Ата салгыы Таисаҕа киилэхин. Таиса ханнык класска үөрэнэҕиний? Хаһыс класска? В пятом. В пятом классе. А, пятая школа? Да. Ага. Чем занимаешься? Ничем особо люблю там читать книги, но петь люблю. Ээ, наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй Ага, салгыы Кира. Ага. Кира хаһыс класска үөрэнэҕин В пятом классе. В пятом классе. Ээ, иккин биир эбиккитти. Ага. Уонна бэһис класс. Э, школаҕа ми да? В одной школе. В одном классе. Биир биир школаҕа, биир класска. Ды, наһаа Барыга кэлиигэ чоо табыгастаах эбиттэр дьыл. Ити специально мин требуйдаабыт. Үлэҕин чэпчэппиккин. Школаҕа биирдэ. Школаҕа биэримэҥ диэммин. Антон, Кира, после учебы чем занимаешься? Плаванием занимаюсь и ну тоже читать люблю. Читать любишь? Жара онно? Ян. Ян. Жара Ян. Здравствуйте. Здравствуйте. Ян, оттон уол сен боларын быһытынан эһэҕэ чугас боло ди. Дьэ Триумф диэн кинини көрбүтүҥ былырын. Дьэ туох анаалааххыный? Да, Триумф был очень интересный. Мне подарила, подарил фильм мотивацию. Я начал более трудиться, чтобы достичь, достичь своей цели. Хайдах дьэ көрдүлэр оҕолор сиэннэр эһээлэрин ола атын харахтарынан көрдүлэр буолуо дии. Аабыттар да бааллар аһынаан ол киинэни көрөн и поняли оттон өйдөөтөхтөрө дии төһөлөөх ыараханнык ити мэтээл кэлбит сыаналааҕын сыаналаан ити киинэ кэнниттэн элбэх телефон түүн утуйбатах түүн түһээн Саня Николаев көрбүт мин подругаларым да бааллар аһынаннар хайда эрдэ кэпсээбэтэххитий хайда ити Оннук буолла оччолорго кэпсэнэн биһи туох диэн кэпсиэхпитий Оттоннуга ыла Оттон спортка билигин бу сиэннэр оҕолор хайдахтары сыһаннара Утумнааччы бар Утумнааччы бар дуо? Туох билигин спордунан дьарыктарга наһаа элбэх спорт көрүҥэ бу кэнники наһаа киирдэ. Ол иһин буллаҕына, уруп буллаҕына тустуу, бокса, онтон атын аҕыйах көрүҥнэр волейбол, баскетбол, легкая атлетика. Билигин биһиги оҕолорбутуттан улахан уолбут Афанасий спорт маастара, олох эрдэ уоһ эттэтигэр спорт маастара буолбута. Тустууга онтон травмаланан эмиэ туораан албыта, эрдэ травмаланан. Онтон улахан иккис хаамай кыра уолбут буолла эмиэ дьарыктанан иһэн эмиэ травмаланан тохтообута. Оттон бу кыыспыт Альбина буоллаҕына Алматаҕа диэн художественнай гимнастиканан дьарыктаммыта. Аһа үчүгэй эмиэ олох тренердэр эккирэтэ сылдьаннар көрдөөннөр миигиттэн ылбыттара. Инньэ гынан эмиэ ситиһиилээх баайтык дьарыктанан бу манна көһөн кэлэн албыппыт. Онон манна оһаҕана художественнай гимнастика суох буолла. Оннуга. Инньэ гынан уже тохтоон. Ото сиэннэр? Сиэннэр буоллаҕына дьэ спорт өттүгэр наһаа маннык туох буолбатах. Биир уол. Биир уолбут Настольный теннис. Настольный тенниска куорат чемпиона гына буолбута. Оҕолор буллаҕа дии. Бүтүн бит нааннай баа булла. Просто подготовительный эрэ туоҕар сылдьаллар. Антон улахан спордуҥ буолла кэнники улахаҥҥа бараҕын. Барыларын бастаан билигин химбин бээлэрин араас спорт көрүҥэр. Скалолазанияна дьарыктанар. Инньэ гынан би кэтэһэбит эрэ. Онно. Бу Танябыт легкая атлетикаҕа оскуола сылдьан республикаҕа барьердах сүүрүүгэ иккис миэстэлээх. Оттон лучшай көрдөрүүгэ. Спартакиада школьников республика. Республикаҕа диэ. Наһаа үчүгэй диэ. Үчүгэй. Молодец. Олохпут устарын тухары хим биир өрүүтүн дьоллоох эрэ түгэннэринэн олорбот буоллахпыт дии. Хим биир остуол ньуурун курдук буолбатах, түһүү-тахсыы баар. Онон дьэ эһигини тутан олороммут биһигиттэн сүбэ-ама, биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сүбэ-ама курдук эһиттэн истиэхпит этэ. Киһи дьоллоох дьиэ кэргэн буоларыгар дьэ туох нааданый диэн. Мин этэбин. Оттон хаамай мин ханаабар дьиэ кэргэни тутарга кыыһыра бара сылдьыспакка бэбэн өйдөһүөххэ наада, өйдүүр наада. Сразу буруй дуу биитэр сыыһаны оҕордо да онно арбур дэһэн бардахха оттон бүттэхпит ол дии да. Ону өйдөөн тоҕо манныкка тиийдибит, туох буолла диэн сүбэлэһэн, сүбэлээн биһи оттон оҕолор даҕаны кэлээччилэр атын да атын даҕаны дьон сүбэлэтэ кэлээччилэр онуттан биһи хайда эрэ мин олох спокойнайдык хайааччыбын дьиҥэр эмээлэ хуй-хай буолбакка онно хаһытыы-ыһытыы сылдьыбакка өйдөөн тоҕо хайдаах уонна онтон тахсар онтон тахсыахха наада ити балаһыанньаттан диэн тема. Хайдар иккен туох баайыгыт наҕыл баҕайы курдуккут үчүгэй баҕайы хайдара бэйэбээтир бассар баайы эбиккит. Ата олох диэн буоллаҕына үрдэх уустук. Оннук. Олох диэн вообще элбэх барьеры туоруугун. Очурдара элбэх буолла. Ол барьердары туоруурга аҥаардас холобур аҕа дуу, ийэ дуу быһаарбаччылалар эмиэ бааллар. Ол иһин биһиги төһө кыалларынан сүбэлэһэн, амалаһан, даже биһиги оҕолорбутуттан иһиэннэрбититтэн ыйытааччыбыт. Кинилэр сүбэлэрэ эмиэ наада буолар. Онон хаһан баҕара ханнык баҕара семьяҕа бу сүбэннэн, аманнан олордоххо иһин биир ханнык баҕара балаһыанньаттан киһи кыайыылаах тахсар. Оннук. Аха. Дьэ итинник диэн тураммыт биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит түмүктэн эрэ тиийэн кэллэ. Онон эһиэхэ махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Кырдьык киһи дьиэ кэргэнэ саамай улахан ситиһиитэ, олоҕун төрдө буолар. Онон этэҥҥэ буолууну эһиэхэ баҕарабыт. Аха. Онон күн доҕоттор, олимпийскай медаль түөскэ кэппэтэхпитин даҕаны биһиги кэргэттэрбит олимпийскай медаль буолаллар эбит. Онон ити курдук наһаа үчүгэй бу курдук кистэлэҥ тыллары эппиттэригэр барҕа махтаныахайын Ивановтарга эһиэхэҕэ дьолу-соргуну баҕарабыт уонна ыраата барыман доҕоттор кылгас угуйук кэнтэ хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Бу түгэҥҥэ күөх экраҥҥа саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриигэ холбонон олороҕут, кылгас угуйук кэннэ биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Биһиги быһа пиргэ үлэлиибит доҕоттор, аллараа көстөр нүөмэргэ хайатар даҕаны эһиги санааларгытын, эҕэрдэлэргитин ыыттаххытына биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук биһиэхэ бүгүн дьэ киэҥ, халыҥ аймахтаах Пинигиннэр дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Семен Семенович Пинигин, Алексей Семенович, Евдокия Слепцова уонна Петр Пинигин. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бастатан туран, ото биһиги билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ биэриибитин. Евдокия игиттэн буолуо дии. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, шейдер, ыҥырбыккыт иһин махтал. Биһи Пинигиннэр дьиэ кэргэн Чурапчыттан төрүттээхпит. Ийэбит буоллаҕына Мындаҕа Мырылаттан Мырылаттан төрүттээх Федоровтар диэн халыҥ аймах. Хос эбэтэ буоллаҕына 11 оҕолоох Дарыһа Мээхин диэн биллэр. Биллэр бэйэтин кэмигэр биллэр киһи этэ. 11 оҕолоох бастакы герой ийэ буолар. Ол оҕолоро була аймахпыт элбэхтэр. Онто аҕам өттүттэн буоллаҕына Чурапчылар дьирин Эрилик уорҕаттан төрүттээх буолабыт. Дириҥ. Дириҥ Уорха диэн онно деревня бар, аҕам онно төрөөбүтэ. Семен Семеновичка киирэхэйин. Семен Семенович бэйэн оттон туох идэлээххиний, тугунан дьарыгыраҕыный, эдэр сылдьан? Ээ, биһи дьиэ кэргэттэрэ Чурапчы улууһугар, оройуонугар Хадыр Халан Хадаар диэн нэһилиэк баар. Онтон төрүттээхпит. Биһи бу семьябыт Тохтуругаайа семьябыт биһииттэр диэн аатыраллар. Кэргэним Мындаайта төрүттээх Чурапчы. Биһи төнчө 906 аллаахха туохха подготовительный курстан ааллар этэ. Үөрэххэ киирэр дьоҥҥо. Онно олоҕун дириҥҥэ мин үөрэммит оскуола онно оройуон көрдөрдө онно биир подготовительный курстара. Онно олоҕуна дьэ оройуон нэһилиэктэртэн оҕолор кэлбиттэрэ. Онно ол кэргэн олор кыыспыт онно көрсүбүтүм. Бастакы аҕалаахмыт онтон ыла туохха үөрэххэ тутсан киирбит. Иккиэн. Кини кини Ленинградтааҕы оттон Санкт-Петербургдааҕы Курупскай аатынан Культура культура институтугар режиссер тугу истэнэр үөрэтигиттэ. Мин буоллаҕын Дьокуускайга университекка биология географическай факультет география династия икки үөрэххэ киирбиппит. Онтон икки сыл сылдьыбыппыт, ол сылдьан баран 69 сыллаахха мин хорук хоруйабын киниэхэ то диэн бу табаарыстарым кэргэн бардылар кэргэн бардылар кэргэн ыллылар диэн ону оллоonu кини эппитэ араас наһаа элбэх теорияны хобоһоко диэн дииригин амыылар Бастакы хардыыны оҥорбуккун дии. Онтон онно онто туран дьэ туохта Атырдьаҕын билигэр мындааһа киирээр диэн буолла. Вроде бы кэргэн кэпсэтэ киириэхтээх. Ону олоҕуна биир даҕаны чугас маны эр киһи аймаҕым суох. Аны ол оруо норуот үлэтинэ буолан хаалла. Оҕонньоттор иннэ барыта туохха бара хаалла. Хайылыкка оруо үс эмээхин баар. Ол үс эмээхин дьэ тэрийэннэр миин дьэ күтүөттэтэ ыыттылар. Ону туран дьэ Алта иһит испиирдээх, үс нөөх биэһин хаччылаах. Уонна татааҥа табан туохтааннар биир чемоданнаах уонна туохта балекка балекка диэн кыра чемодан баар этэ. Дьэ быһа. Оннуку аргыбын дуган диэн мотоцикл одинарка мотоциклынан да айаннан мындаҕайа тиийбитим. Тиийэн баран да бастаан оҕонньору көстөр оллум билбэппин мындаҕаны хаҥа көрөбүн. Ону дьоннорбун Ол төрөппүттэрэ саҥа көрө буолан. Арай ону кэтэһэн олордубут киэһэ баарыгы арай киэһэ буолан барда. Ону күрүө хабылаах кирэр аат каликка аата хаас. Ону эрэ биир киһи кэллэ даҕаны. Көрүнэ икки мастаах үрдүнэ көтөх кэбиттэ. Тыы. Кук сойуу буолла дьэ. Таба киэн кэллэ, киэн кэллэ дьэ дорооболосто. Хаха дьэ хадаатан Оо, аймахпыт эбиккин диэтэ. Диэтэ. Биһиги сойдубут. Киһим куһаана хан буолла. Мин айа сойон хааллым. Хатты буолан кэргэн аймахпыт кэргэни буолбаттар бала. Аннука. Онтон туроҕун өйдөөсөм улахан эбитэ харахпыт куһаана курдаах була. Күлэн баран да кэпсээтэ. Бу мен бастыы кэргэним хадаар этэ диэтэ. Ол этэбин, уйдеһиэхэ тугу да дьайбат диэтэ. Биссиһи оннук хаҕаланна. Биссиһи дьоннук хаҕаланна. Кэпсэтэн баран, туохха хайылыкка баран алла, халбанык дии хайылыктаахтар. Онно бара хастын киэһэ хайылыкка киэһэ өпкө тиийээрин диэн. Билисибиэт баар, ол билисибиэтинэн эттик километрге. Дьэ, оннук курдук дьэ билсэн, көрсөн, ыал буолан, ыал буолан дьэ эһиги бу оҕолорбут оҕолоргут эһиги Бу бастакы оҕо Алексей 1997 буоллаахха Николай Кемей Ленинградка төрөөбүтэ. Онтон бу ким Дуня Евдокия Чурапчы төрөөбүтэ. Петя мен Чурапчы төрөөбүттэрэ. Кинилэр оскуолаҕа онтон дистака диэбиттэр бастаан онтон Чурапчы оскуолатыгар уонна спортивнай оскуола үөрэммиттэрэ. Ону Чурапчы иитиитигэр иитиллибит дьоннор. Сөп дьэ. Оҕолортон оттон Алексейтан аҕалыахха. Алексей Семенович. Алексей Семенович биһиги бука бары көрөн билэбит. Дыгын Дархан биир саамай сүрүн Дыгын оонньууларын саамай сүрүннүүр спонсора буолар, меценат уонна тутуу компаниялаах дии. Бу оттон иһин бир олох үөрүйэхтэригэр төрөппүт улахан оруола буолуо дии, Алексей Семенович дьэ эһигини хайдах ыйыппиттэрэй төрөппүттэргит? Тубустатан туран бу мин эһитини биһитини гырбыккытыгар махтаныым этэ Ария Мария махтал эһиэхэ бу мин бэйэм ааппыттан семьябыт аттыттан Осайна бу маннык туохха мин маҥнайгыбын кэлэн олоробун. Маннык телевизорга наһаа бу курдук отут бу передачаҕа биэриигэ кытта иликпин. Так ол интервью игин диэҥҥэ оттон куруутун интервью биэрэбин. Сөп. Ол курдук бу аҕам уонна балтым этэн аһаабыттарын курдук биһиэттэн Чурапчыга мин школа үөрэммитим. Чурапчы бастакы универдаах школатын бүтэрбитим. Онно үөрэнэ сылдьантан ити аатырбыт спортивная школа Дмитрий Петрович Коркин аатынан школа филиалыгар Чурапчыга дьарыктаммыта. Тустууга дьүтүм. Көҥүл тустунан? Көҥүл тустуунан. Онно үчүгэй баайы тренердээх пыт билин да бар. Макаров. Семен. Семен Прокопьевич. Оҕолорго аан дойду бронзовай призера этэ. Ол киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Тустууга дьарыктаан эт-хаан өттүнэн сайыннаран билигин да киһи буолан Оннук а. ырыттахпыт дии. Эт-хаан өттүнэн үчүгэйдик хайдыылаах оҕо өй-санаа да өттүнэн хайдыылаах буолар дииллэр, хайдар дииллэр бат. Оннук а. Ону өйдөөмүн мин от эти бастаан туту тэрилтэтэринэн үлэлээтэм. Үлүһүйдэммин толкуйдааммын бу оҕолору яха оҕолорун спорка угуйарга көмөлөһүөххэ наада эбит диэн саҕалааммын Дыгын оонньуутугар тиийбитим. Молодец. Хайҕабыллаах дьыала ити. Сыыһа тайма, хөпкө тайыммыт эбиппин диэн билигин хайыыбын. Ити хас сылтан спорду өйүүгүнүй? Оо, мин бастаан тэрилтэҕэ үлэлиһидэн хайдыахпыттан. Аты тэрилтэ тэринэ иликпитен ти. Араата 2005 сылтан хаала. 2005 сылтан. Олох ырааппыт те. Хүрбэтчэ сыл буолбут. Ата бу Дыгын оонньуутугар холобур бу бастаабыт ыччат холобур бу үчүгэй баай хаччылла диye уонна бу эйиэхэҕэ махтананнар үчүгэй баатык үчүгэй тыллара элбэхтэ этэллэрэ буолуо уоннаттан эйиэхэ ол тугу биэрэрий Ол дьиэ. Ото били мотивация, нуччалыы эттэххэ мотивация диэн барбыт. Ол ону биэрэр. Киһи били ол кэннэ өссө күүскэ үлэлиэххин баҕараҕын, өссө күүскэ хайдыаххын баҕараҕын. Көрдүгүт? Коллективкын кытта үлэ күүһүрэр. Өссө дьиэлэри тутуоххун баҕараҕын. Ити Ити баар кистэлэҥэ эбит, доҕоттор. Онон бу сүбэлэри Алексей Семенович сүбэлэрин истиэххитин наада эбит. Уонна маннык эмиэ бааргытын биллэрэҥҥит эмиэ бу курдук спорду өйөөн диэммит, саха спордун өйөөн диэммит ыҥырабыт. Мин маннык диэн хайыым булати куруук этэбинэ ыччаттарга гин. Иһи бу дойдугутугар көмөлөспөтөххүтүнэ, олорор нэһилиэккитигэр төрөөбүт дэриэбинэҕитигэр көмөлөспөтөххүтүнэ ким кэлэн көмөлөһүө диэн. Бэйэҕит сиргитин-уоккутун бэйэҕит көмөлөһөн ыччаттаргытын иитэргэ үөрэтэргэ диэн. Ото атын дьоннор көмөлөһүөхтэрэ дуй. Оннук ээ. Наһаа үчүгэй дии. Ото бу биһиэхэҕэ Варвара Дмитриевна туһунан, ийэҕит туһунан наһаа үчүгэй кинигэ кэлэн сытарын көрөбүт. Биһиннибитигэр. Баһаалыста. Валентина Валентина Дмитриевна. Ийэбит, аха, Валентина Дмитриевна Пинигина. Бу биһи кини киһиллаҕыта кини бибир хыллаха буолбута. Аха, киһаҕа сааһыгар анааммыт бу Чурапчы улууһа, Чурапчы улууһа, культура правлениета өйөөннөр бу кинигэ таһаарбыппыт аҕа сааһыгар. Кини буоллана, биһи эбит буоллана ол культура институтун бүтэрэн баран бастаан клуб директоринэн Хадаарга биле олорор эрдэхтэрэ онно үлэлиир, онтон була народный театрга Чурап Дирин народный театрыгар үлэлиир. Народ Дирин театра народный буоларын хитиспитэ, кини онно үлэлииһидден, онтон Чурапчыга киирэн инспект, культураҕа инспекторынан, онтон өр сылга музейга, краеведческай музейга сотруднигынан, онтон директорынан өр сылларга үлэлээбитэ. Ол үлэлииһидден Ай-студия диэни били саха таҥаһын били хөргүтэр, тигэр Онно кини аха искэ онно дьэ кини күүһүн ууран үлэлээбитэ ол студия эмиэ народный буоларын хитиспитэ ол кэнниттэн Мунхалов галереятын туруорсан Афанасий Петрович Мунхалов галереятын туруорсан арыйан ону эмиэ директорынан үлэлии сылдьыбыта уонна Чурапчыга чэ Чурапчы улууһугар биллэр киһи этэ буолла дии. Туох элбэх арааһынай проекттары оҥорон үлэҕэ үлэлэппитэ. Онно бу киниэхэ бу кини үйэтитэн уон сааһыгар кини таһаарбыппыт. Онно буоллаҕына тон киһи хаамай күстээх харысхала үтүө санаата дии. Ийэм буолла куруук дьон үтүөтүн көрөн көрөр буолун диэччи уонна буоллаана тугу оҥороот да барытын үчүгдүк оҥорун диэн биһине тыйалаах аҕабыт бэйэлэрин холоордор үлэлэринэн ииттэхтэрэ дии иннигэнэн бары үлэ диэн баран сиддэрдим буоллаана били өбүгэлэрбит это өбүгэ харысхалаһаамай күстээх харысхал буолла дии батта бу буолла биһи ийэм өттүнэн аймахтарбытын бу эдьиийим Варвара Васильевна Пестерева уонна Мария Дмитриевна Матвеева хайааннар кинигэ таһаарбыттара. Ийэм өбүгэлэрин туһунан манна бу төрүччүбүт баар. Онтон буолла бу бэйэбит буоллаҕына бу аҕам өттүнэн били историк. Александр Винокуров диэн били туунан дьарыктанар уол уолга буоллаҕына заказтааммыт бэйэбит бу аҕа өттүнэн төрүччүбүтүн оҥотторбуппут. Дьонум буоллаҕына хүбби бир сыллаахха бу «Золотая семья» диэн туха киирбит. Эсиннэ. Бочуоттаах 19 сыллаахха уонна били республикатааҕы семья үрэҕигэр кыттаммыт үһүс уолбут. Ситиһилэммит. Үчүгэй баайтык уонна тинник бартын кинигэҕэ тиһэн, үйэтитэн, бу кэнчээри чакка салгыы оҕолорбут аха сиэннэрбит суруллубут суоруллубат кэнники оҕолор көрүөхтэрэ, үйэтитии буоллаҕа дии. Аха, эбээлэрин үтүө мөссүөнүн көрүөхтэрэ, өйдүү сылдьыахтара буоллаҕа дии. Аха, биһиэхэ Петр Пинигин кэлэн олорор, урбаанньыт. Аха, дьэ кылгастык бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Ыал бүтэһик оҕото. Амда. Аха. Бүтүн курдук кеттуһун сылаха төрөптүгө төрөөбүтүм. Оҕо сааһым даайа ааспыта. Эһэбэр, эбэбэр. Онтон төрөптүгө тахан үөрэммитим. Ол дики көрөр. Онна спорт школаҕа тахаммын кэнниттэн спорт школаҕа тахаммын спорт школаны бүтэрэммин Спортсмен курдук буолан бүтэрбитим. Ханнык көрүгүнэн дьарыктаммыккыный? Сүүрүү. Сүүрүү. Гаврил Федорович Нохтунскай диэн тренергэ, заслуженный тренер. Марафонист. Биллэр марафонист. Билигин тугунан урбаанньыттыгыный? Тугунан дьарыгырааны билигин? Тугунан дьарыгырааны дьарыктанар. Билигин строительство. Это тоҕуон сыллаахха хабарсык үлэһит тугун бүтэрбитим үрэҕин. Онно өйөм тоҕара оннук кэнники ИП буоламмын тыкаргы тэрилтэ буоламмыт бэйэбит республиканы кэрийэһэрдэн котельнайдарынаан дьарыктанабыт. Оҥороһунаан ити нефтебазаларга улахан резервуардары иҥин оҥоробут. Быраатым наһаа скромный киһи. Ин хетте улууска улахан котельнайдары с нуля туппут киһи. Хетте улууска аҕыс ту тоҕус ту да котельнайы туппута. Уонна буоллаҕына били МЧС курдук били тоҥоллор дии улахан котельнайдар тиксиигэ эгин тиксиигэ хаста да бара сылдьыбыта Мархаҕа Хаянскай оннуктарга баран ити быыһыыр. Ыарахан бай үлэҕэ үлэлии сылдьар күүстээх бай үлэҕэ. Молодец. Оттон бу киһи улаатан, эһин биир үлэһит үтүө буолан олоҕу элбэхтэ олорон истэҕин аайы төрөппүт үтүө хаачыстыбатын ордук сыаналыыр буолар диэн этэллэр дии. Алексей Семенович, эн санааҕар да хайдаҕый? Аа, дьэ. Ото бу төрөппүттэрбит туохтар була, ийэбит даҕаны аҕабыт даҕаны наар тэрээһин үлэтиир үлээбиттэр. Били ийэбит режиссер буолан куруутун ити Чурапчыга спектакль туруорар, кэнсиэр туруораллар. Биир да первый май бырааһынньыга, девятый май бырааһынньыга ыһыах киниитэ суох ааспат. Оннука. Сөп. Онтон бу аҕабыт былаананы спорт бүлүүлэһитэ буолан, Чурапчы улууһугар уонча сыл спорт комитет председателинэ үлээбитэ. Аны ол күрэхтэһии наар тэрийэр буолар, күрэхтэһиилэри тэрийэр, хамаанда хомуйар диэн онно атын оройуоннарга баран кыттар. Манчаары күрэхтэһиитэ баабыта, кыайбыта. Спортивные игры Якутии кыайбыта. Онон ити хамаанда хомуйан тэрийэн. Оннук ба. Ону ол иһин араһата миэхэ ити келертен оннук дьоҕур бэриллии буолах тэрийэр. Хамаанда хомуйар тэрийэр. Ата билигин бииргэ төрөөбүттэргин барыларын түмэрин буолуо. Хомуйан аҕалла. Аа, хомуйан аҕаллыбат. Бүгүн онно эмиэ көстөр диэ. Аа, бүгүн эмиэ көстөр. Бүөтүр кэлимээри гыммыт диэн истииппит, ону хайдара аҕалбыт Ону бу, ото бу дьоммут ити туохтара. Үөрүйэхтэрэ булла. Били, аа, бериллен бу. Түмсүүлээхпит. Ол тэрийэн, дьону хомуйан тэрийэн тэрилтэ буолар лиһиртаани. Бу быраатым эмиэ. Это сварщиктары, сантехниктары хомуйан Оннук ээ. Дьэтон кырдьык Бу курдук түмсүүлээх буолуон, түмсүүлээх буолуон бу курдук оттон бииргэ тутуһан сылдьын, уонна оттон Пинигиннэр ааттара өссө даҕаны киэҥ, ыраах маннык иһилиннин, уонна оттон кэлбиккитигэр махтанабыт. Бу курдук кырдьык даҕаны сүпсүргэннээх олоххо олороммут, дьэ, бу курдук үөрэ-көтө олоруохайын. Бу Семен Семенович наһаа чөдүн мичээрдиир. Бу мичээри оҕолоругар эмиэ биэрбит эбит. Онуттан бу курдук мичээрдии олоруохайын. Оннуттан Аныгыскы биэригэ өссө көрсүөхпүт. Элбэх буолан кэлээрин наһаа оҕолоргутун, сиэннэргитин кытта. Хос сиэттэри. Доҕоттор, кылгас угуйу кэнтэ хайдар даҕаны көрсүөхпүт. Дьэрэ күөх экранмыт нөҥүө биһиги түргэн соҕустук көрүөх бэтэрээттигэр угуйукпут ааһа оҕуста. Онуттан бу күҥҥэ биһиги чэппиэр күҥҥэ эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриитин үһүс түһүмэҕэр кэллибит доҕоттор. Салгыы биһиэхэ бүгүн Уус Алдан Өлтөх нэһилиэгин олохтоохторо Кыһыл көмүс дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук Раиса Васильевна Сивцева кэргэнинэн Николай Николаевичтыын. Уонна сиэннэрэ. Уонна сиэннэрэ. Бүгүн биһи студиябыт туола түстэ. Кинилэр дьиэ кэргэннэринэн. Дьэ то бастан туран биһиги эһигини эҕэрдэлиибит. Бу ааспыт сылга дии кыһыл көмүс дьиэ кэргэн буолаҥҥыт бэйэҕит эһиэхэ улахан суолталаах бэлиэ түгэн буолла. Уонна бастан туран билсиһиэххэйиҥ, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан хаһан ханна билсэн ыал буолбуккутуй? Николай Николаевич. Сөп, бастатан туран мин бу республика быйыл биэн сыл бииргэ олорбуттара биэн сыл сылын туолбут элбэх дьиэ кэргэн баар буолуохтаах. Олор эмиэ бэйэбит дьиэ кэргэн аатыттан ититии истинник эҕэрдэлиибит. Уонна то бу саха иһитиннэрэр көрдөрөр компания биһигини ыҥыран маннык ыалдьыты толоругар эмиэ махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Биһи дьиэ кэргэн оттон бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт киһибин холобур мин уон бииргэ төрөөбүттэрбит ийэбит Петрова Анна Михайловна диэн этэ аҕабыт Сивцев Николай Николаевич диэн кини буоллаҕына бу Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах, Бочуот Знага уордьаннаах, сааһын тухары сиртэн үрдүк үүнүүнү ыларга үлэлээбит киһи. Уон оҕону төрөтөн, иитэн үөрэтэн, ото бу дьон оҥортообут дьоннор. Ийэбит буоллаҕына хомойуох иһин биэһин сааһын кылмыччы туолаат борто дойдуттан бараахтаабыта. Онтон ыла аҕабыт оҕонньор ол-бу уон оҕотун барытын көрөн-истэн, бүөбэйдээн атахпытыгар туруордаҕа дии. Оннук. Оттон бу бэйэм кэргэмминээн Раиса Васильевналыын адьас төрүт бэйдиҥ олохтоохторобут. Биир көрүө, биир тэлгэһэнин улааппыт дьоммут. Инньэ гынан дьэ баҕар кыра сылдьан бииргэ оонньуурбун өйдүүрүн өйдөөбөппүн гынан баран биирдэ эмэтэ баҕар дьарыйан ааспытым буолуо. Ол өйдөөн. Оннук буола биир нэһилиэги иһигэр. Биир сиргэ, биир оскуолаҕа үөрэннэхпит дии. Оннук Уонна оттон онтон дьэ кырдьык мин кинини ол оскуоланы бүтэриэр иҥин диэри ол баҕар кини миигин өйдөөн көрбөтө буолуо, баҕар мин кинини өйдөөн көрбөтүм буолуо, кыыс баарын көрбөт этим. Онтон арай биирдэ дьэ 69 сыллаах армияҕа бараары сылдьаммын оттон буоларын курдук Өктөөп бырааһынньыгын бырааһынньыктаатахпыт дии нэһилиэгинэн. Онно ыллыы көрөн бараммын мин табаарыс уолаттарбар оонньуу күлүү курдук эттим. Кыыһы армияттан кэллэхпинэ эмиэ кэргэн ылыам диэн. Эппит тылын туолбут эбит. Ээ, оннук курдук. Онтойум баары ухаживайдыыр уоллаах эбит этэ. Ээ, аха, дьара, тугара буолла. Аха. Быһа пииргэ олоробут. Аха. Онтон мин армиялаан бит армия улуспалаан бүтэн кэлэн бараммын оттон өр гыныам да. Учумаччы гынаммын Кыыһы иннибэр ылан, тука дьэ биһи наһаа оннук сылдьыбыппыт. Дьэ малта сыл сылдьыбыппыт быһыылаах. Оннук билсэн адьас бэйэ-бэйэбитин тыытыһан көрбөккө, сүрдээх эллээхтик, эйэлээхтик отун алта сылы быһа бииргэ сылдьан бараммыт холбоспуппут. Сүөдэ үөрэппиккини. Оттон билиҥҥи курдук көрсө түһээ кэргэннэми буо билим биһи алты уоммутун туолбуппут. Оннук. Онон дьэ Олох олоруу эмиэ кырдьык туһугар туохтаах бэйэтэн аллаах чаастаах быһыылаах. Оннук буолла дииллэр. Онтон дьэ ол 75 сыллаахха балаҕан ыйын 13 күнүгэр сыбаайбалаан уруу малааһына көтөн уруу малааһына тэриллэн сүрдээх элбэх кэс тыл этиллэр. Мин ити кэс тыл диэни тоҕо тоһоҕолуур диэр буоллахха олоҕум устата алта элбэх сыбаайба аһарыттаҕым элбэх ыҥырыыга сырыттаҕым. Ол гынан баран бу сыбаайбаҕа кэс тыл этиллиитэ диэн биһи олохпутун оҥкулун оҥорбуттара диэн. Онно. Эпте. Онно баар кырдьаҕастар аны санаатахпына билигин миигиттэн быдан балыс дьоннор тыллара-өстөрө биһиэхэ үчүгэйи баҕарыылара аны туран биир дьиктини кэпсээтэхпинэ подарок биэрэллэр. Оччотооҕу 65 сыллаах олохпут соччо наһаа билигин курдук буолбатах. Барыта хаччынан сыаналаммат кэмэ этэ. Онно биир түгэни кэпсиим. Пестряков Никита Васильевич диэн Уус оҕонньор баар. Оҕонньор буолбатах оччолорго кэргэнэ төрүү олорор полноценный эдэр дьиэ кэргэн буоллахтар. Семьялар. Эмиэ мин саашыта хаастаах оҕолордоохтор. Ону сыбаайбатыгар бэлэмнэнэ танна сылдьаммыт көрдөхпүтүнэ арай түннүкпүт аннынан биир суулааҕы туппут ол ким Уус Микита иһэрин көрдүм. Көрөн бараммыт бидэһи көрдүбүт, аны суулаабыт үчүгэй баайдык оччотооҕу тыы уолугар наада буолар үнүстүрмүөннэри барытын оҥорон бэлэх аҕалла. Дьону эһи билиим баар оҕолор билбэккит буолуо хабаан диэн туох үнүстүрмүөн буоларын. Ону былыр көмөрү чоҕу хабааҥҥа уоннар сылыбаар оргуталларга онно тутталлар. Саха быһаҕа, муус анньара, Дьэ, арааһынай маннык күрүүкэтигэр, сыпсытыгар тиийэ. Haa күндү бэлэх этэ. Ону билигин биһиэҥҥэ илдьэ сылдьабыт. Ити баар. Ити. Уонна оттон дьон көс тыла диэн сүрдээх үчүгэй этэ. Ити мин холобур бу борустуой, биһи борустуой тыл ыала буоллахпыт. Онно оннук билигин этиллибит тыллар сүрдээх үчүгэйдик саныыбын. Аны дьиэ-уот тутуута кэллэ. Дьиэ-уот тутуута кэлбитигэр эмиэ нэһилиэк дьоно эһэргэтэ дьэ сүрдээҕин турунан, холобур, мин оччотооҕу эдэр киһи ол кырдьаҕастары үчүгэйдик билэттээбэппин даҕаны, уонна алтыспатах да буоллаҕым дуу улаханнык. Онно холобур, бу оҕонньоттор Винокуров Алексей Федорович диэн оҕонньор да ханна туох баарын барытын ыйан-кэрдэн, дьиэ туттаргар маннык наада, маннык наада диэн кэпсээн. Итинник бары Көмө-ама буолан. Сүбэ-ама буолан, Дегтярев Николай Ефимович диэн мас ханна баарын ыйан биэрэн, бу дьэ тракторнай бригаданы управляющайбыт Иванов Иннокентий Васильевич биэрэн, барыта биир күн бүтэр. Дьоннук Итинник тапталтан оттон оннотон биллэн турар бу эһигини араҥаччылаан араҥаччылаан кэс тылларын этэннэр олох үчүгэй баайта көмөлөһөннөр. Оннук. Дьэ мин ону билигин ити хыбаайбаларга элбэх хыбаайбаҕа сылдьабын. Туохха дьэ ис хоһоонун сороҕун сөбүлээбэппин да буоллар, бу биһиги кырдьаҕас дьон, саарбыт дьон оччотооҕу хыбаайба оннук киһиэхэ тиийимтиэтик туохтуур этэ диэн, дьайар этэ диэн мин ити этиэхпин баҕарабын. Онон оттон син биир эн ону билигин күндүтүк саныыгын, эн ыал буолан бу билигин олох олороргор эйиэхэ төһүү күүс буоллаҕа дии. Онно эмиэ кинилэргэ махтанабыт. Эрэн Раиса Васильевна, дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэр, оҕолор тустарынан хас оҕолооххут? Биһи чохо ити этиллибитин курдук балачча хойутаан ыал буолбуппут. Уонна үс оҕоломмуппут, бары билигин кырдьаҕас ыаллар. Бу барыта иһиэттэрбит кэлэн олороллор. Улахан иһиэммит үлэһит, инньэ гынан кэлбэтэ, юрист. Уонна хаамай кырабыт уһуйаан иитиллээччитэ, ол эмиэ кыайан кэлбэтэ. Дьэ уонна бу отто киэннэрбит бара олороллор, бу бэйэлэрэ этиэхтэрэ. Манна үөрэнэллэр инньэ баайбыт-дуолбут барыта болорор диэххэ ыал буолан. Дьэ оннуттан бу биэһэн сылы бииргэ олорон туох диэхпиний үлэлээн-хамсаан биһи үлэттэн дьолломмут дьоммут. Бу Николай Николаевич түрдэн тоҕус сааһыгар үтүөлээх үлэһит буолбута. Норуот хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Онон үлэни үлэлээбит дьоммут. Онон кэмсиммэппин олорбут олохпуттан. Оту үлэ-хамнас туһунан эмиэ сырдатыахха. Киэн, киэн туттабын. Сүрбэ сыл нэһилиэгэр баһылыктаабыта. Онно ол мин көмөм диэн отто дьиэ-уот көрүүтэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан мин биэһэн сааспын кыл мүччү туолаат судаарыстыбаннай үлэттэн тохтоон олох хаһаайыстыбабын көрүүнэн дьарыктаммыппыт. Онно да кини күүс-көмө буолбута биллэн турар. Ол хаҕана буоллаана били дьэ 2 тыһыынча сылларга туох да били ас-үөл дэлэйэ суох буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ хаһаайыстыбытын туохтаныахха, күүһүрдүөххэ, сүөһү таста тутуохха диэммит дьэ сүбэлэһэммит. Олох аан бастаан сайылыктааһынынан дьарыктаммыт дьоннор биһи. Сайылыкка 15 сыл хайылка хайылаабыппыт. Ол тухары дьэ үүт ас бөҕөнү үрүлтэн, эт ас бөҕөнү хоторон. Ынахкытын бартын дьэ тахаат. Ынахпытын отто именно ол сүөһэ ас ииттэри сайылыктанан буоллахпыт. Онуттан бу Бу оҕолор эти сиэбит оҕолор болордохтор. Олороллор, оҕолор үксүлэрэ сайылыкка улааппыттара. Үлэни хамнаһы билэллэр. Кэпсиэхтэрэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Эрэ улахан сен Николай. Э, улахан сен бодохпун. Э. Бүгүн манна кэлэн. Бүгүн манна улахаҥҥын баһалаах. Бүгүн улаханмын. Икки сен. Николай. Эхо, Герман. Э, Герман. Ага. Эрэ Герман, бэйэҥ тускунан кэпсээ. Мин СВФУ медицинский институт көрүнэ бэһис курспун лечебное дело. Үтэрдэхпинэ хирург буолабын. Э. Үчүгэйдэҕэ үөрэнэн кэлэбиккин дии. Үчүгэй. Оттон эбээлээх эһээҕин дьэ хаамай көрөөччү харааччы доруобуйаларыгар көмөлөһөөччү эн буолсугун дии. Мин буолсугун. Дьэ оттон эбээлээх эһээҥ эйиэхэ холобур буолаллара буолуо. Кинилэр эйигин туохха үөрэтэллэрий, такайалларый? Туохха диэ. Оттон кырдахпыттан быһа сайылыкка улааппытым. Оттон сахалыы Иисус диэн тугун билэбин. Хайын айтаххаҕын? Сайын айтаххабына. Оттоһоҕун. Оттоһоҕуна. Ата айылыкка наһаа үчүгэй буолла дии. Үчүгэй бэйэ буолла. Сет хабар ду? Сет хоо хап. Оо, хонно. Чара салгыы. Аха, Милена Сивцева. Аха. Милена, билигин буллаҕына иккис курскун. Ага, иккис курспун. СУФУга үөрэнэбин, геолого-разведочный факультетка, нефтегазовое дело диэҥҥэ. Онно туох спордунан дьарыктанабын, булдьа саанан ытыыга спорт мастерабын. Спорт мастераҕын. Аны Дьокуускайга олох кыра эрдэххиттэн бааргын дуу? Суох, устудьуону киирэн баан манна баарбын. Усалдан. Усалдаҥҥа улааппытым. Хайдаҕый куорат? Хаскыты дьиэ кэргэнин туһунан кыратык билиһиннэрэҕин? Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, саамай улаханнара буолабын. Онтон балтым Василена, Дуолан быраатым уонна хаамай кыракыйбыт Сардаана. Уһуйааҥҥа Уһуйааҥҥа сылдьар. Төрөппүттэрин? Төрөппүттэрим буллаҕына манна Геннадий Николаевич уонна Марфа Васильевна. Эбээҕэр эмиэ хайын аайы тахсаҕын сайылыкка. Кыракый эрдэхпиттэн оскуолаҕа сылдьан каникулбутугар иин нар сайылыкка таххар этибит, сир астыыбыт, хөтөлүүбүт диэки курдук. Туонна эһэлээх эбээм хаамай главное диэн тун спортка дьарыктанаҕын диэн сыһыарбыттара уонна оттон эмиэ сахалыы иитии Үчүгэй баайтык бары улааппыппыт. Ынах ыгын да? Ох. Ябаппын. Ынах үүрээҕин эрэ да? Спортка сыһыарбыттара диэн дьэ хайдах кинилэр эйигин училитаха мотивация өттүтүнэн дуу, бэтэр үтүө холобур дуу? Туох диэххэ сөбүй? Просто маннык спордунан дьарыктанар үчүгэй диэн маннык этэр этилэр көрөрдөх. Сирдээн биэрэн. Сирдээн биэрбит дьоннор. Оннуттан бу спорт маастара буола үүнэ улааттаҕын дьэ. Эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй. Чэрэ салгыы Николай Ефимов. Төгүн. Николай Ефимов диэммин. Микрофоҥҥа чугас. Басы курспум юридический колледж СУФУ. Бэйэм спордунан дьарыктанабын, кикбокс уонна бокс өттүнэн. Кикбокс өттүнэн республика чемпионабын, бокс өттүнэн призербун. Молодец. Эбэлээх эһэм махтаныам этэ, то нуччалыы эттэххинэ воспитание биэрбиттэрин иһин. Ити. Ну, сыл аайы биһи Эдьиийбинэн Дайаананы кытта тахсабыт сайылыы. Наһаа үчүгэй. Өлтөххө таххаҕыт. Бултааччыгын иһин дуу? Та Уус Алдаҥҥа Балыктааһын да. Та аҕабын кытта бултааччым. Молодец. Сөп, дьэрэ кыргыттар. Салгыы Даяна. Здравствуйте. Мен СУФУ, Институт естественных наук, химический технологка үөрэнэбин. Иллин кэммэр үөрэхпэр аны үөрэхпин үөрэнэҕин активисткалыыбын уонна онно маннык кыттарбын сөбүлүүбүн быраатым эппитин курдук каникул аайы сайылыкка таххабыт сир астыыбыт көмөлөһө хөтөлүүбүт хөтөлүүбүт наһаа үчүгэй Дьэрэ уонна Василена Өтөгүн. Оскуола үөрэнээччитэбин, онус кылааска үөрэнэбин. Иллэҥ кэммэр ох саанан дьарыктанабын. Ытаҕын. Тон эмиэ сайын аайы биһи өлдөххө даххан тасайылыыбыт. Улаатаххына туох буолуоххун баҕараҕыный, туох идэни ылыаххын баҕараҕыный? Биолог болу. Биолог болу баран. Ты уже баарымыттар ди. Мен онус класска жамын баарымак. Ата билин кематын болла ди. Атын оҕолор сиэннэр үксүлэрэ даҕаны хайда эрэ спорунан ордук дьарыктаналлар эбит дии. Бу дьэ туохтан буолуй? Эти Ыйан кэрдэн биэрии. Биһи дьиэ кэргэн наһаа спортсменнар буолбатахпыт гынан баран биһи дьиэ кэргэн уоммут диэтим. Алта уолбут, түөрт кыыспыт. Онтон улахан убайбыт Семен Николаевич диэн баар. Ол да биһигини бу биэс быраатын иитэн үөрэтэн такайан дьон оҥортообут киһи сүрдээх э, премьернэй хаама сылдьар холобур этэ биһиэхэ. Бу биһи кини биһи аҕабытыгар бастакы кэргэниттэн төрөөбүт киһи. Инньэ биһиттэн лаппаҕа инньэ гынан да биһи иитиллибитигэр кини оруола адьас улахан. Кини хайдаҕай даҕаны то биһи оннук буоллах. Оннук э. Инньэ гынан биһи дьиэ кэргэҥҥэ тубулаттар тыс табакалары спордунан дьарыктаммыт дьоммут. Ол гынан баран ити этиллибитин курдук наһаа улаханнык спорка бу түөрт уол туохтаабатахпыт гынан бэйэбит лоп курдук кыанабыт этибит. Эт хаан Онтон биир бырааппыт буоллаҕына Сивцев Иван Николаевич диэн Саха Республикатын Россия үтүөлээх тренер этэ, көҥүл тустууга. Билэбит. Оннуттан билэргит буолуо. Ол дьэ кини улахаҥҥа барбыта уонна кыра бырааттарым дьэ ол Сэмэн бырааттара, бэйэм бырааттарым маастарга кандидаттар үһүөлэр, төрдүөлэр. Хим бир олаата утумнаан барааһын диэн этиэххэ хэбэбит. Спортка уонна та мин бэйэм адьас спорду өрө туппут киһибин ити бырааттарбын барытын дьаайан Чурапчыга ыыталаан иҥиннээн ол ийэлээх аҕам буолла онно оруоллара кыра кырдьык Ийэбит эрдэ өлөөхтөөбүтэ, аҕам буоллаҕына наар ол бэйэтин хонноҕорун дьиэ дьон баҕарар этэ. Ону мин дьэ ол ыыталаан иҥин билиитин спорка тэн ханыра иһитилэр. Эртэххаттан главалаан олорбутум диэтин дии. Хас сыл? Сүүрбэ сыл олордум. Сүүрбэ сыл. Бу сүүрбэ сыл диэн баһаам буллаҕа дии. Салайар үлэ. Салайар үлэҕэ. Оннук. Оттон ол иннинэ эмиэ отделение управляющайдаан биригэдьиирдээх сылдьыбытым, оҕо сылдьаммын суоппарынан аллака үчүгэйдик үлэлээбитим. Ол үлэлээбиппин сүрдээҕин үчүгэйдик сыаналыыбын. Чара? Салайар үлэҕиттэн сылдьар киһиэхэ сүрүн тирэх дьиэ кэргэн буолуо диэ. Дьиэ кэргэн бөҕө буолла. Аха, дьэрэнньээн санааҥ. Чахчы дьиэ кэргэн онно холобур мин бу кэргэмминээн Ити этэрим бэйэтэ эттэ дии. Биэһэн сыл биэһэн биэһэн сааһын туолаат даҕаны үлэлээн тохтообута. Сөп үчүгэй үлэлээх этэ. Ол гынан баран иккиэ сырыттахпытына үлэлии сырыттахпыта хатыны оһохпут диэммит сүбэлэһэммит ол сүһүөх астарынан туохтаатахпыт дии. Үрдээх ата кырдьык тэрийэр, дьаһайар үлэ диэн ыарахан. Оннук ба. Иһин туох ол гынан баран дьонум-сэргэм Бу биэстэ быыбардаан миигин оччо уһуннук олордубуттарыгар махтанабын. Биэс быыбар диэн да улахан. Элбэх баа буоллаҕа дии. Элбэх мөҕүүнэ тиини истибики. Бэрэ дуолааны хаҥардабаккалар өрөппүтэ. Дуолаан Сивцев. Аха. Хан хас школа үөрэнэний? Мен бастакы школаҕа үөрэнэбин. Мен ахсыс класс үөрэнээччибин. Туох Иллэҥ кэммэр мас тардыһыынан уонна булдьаан ытыыга дьарыктанабын. Эмиэ спортка баар эбит дии. Аха. Онтон улааттахха ким буолуоххун бааран, туох буолуоххун бааран дула? Мин улааттахпына летчик буолуохпун баҕарабын. Оксе, маладьыас, ити кэллэ. Дьэ. Аха. Биһи иһиттибит. Ол баҕа санаан туолуо аҕайа даҕаны. Үчүгэй баайтык киһи биири бэлиэтиэн баҕарар. Бу оҕолор сиэннэр сахалыы ийэ тылбытынан олох хаҥараллар. Аһаа, дьэ манна төрөппүт эһээ, эбээ оруола улахана эбитэ буолуо. Аа, дьэ, хайдаҕай оҕолор ахалыы кыра эрдэхтэритэ хаҥараллар. Раиса Васильевна, такайаҕыт Биһи оруолбут диэн оттол хайынан эрэ буллаҕа дии. Оттон уонна ийэлээхтэр, аҕалаахтар этэҥҥэ оттон ийэлэрэ аҕалара бары хахалы тыыннаах тыыҥҥа отто баҕар биһи ииппиппит буолуо. Ол оҕолорун отто кинилэр эппиэтинэстэнэн сахалыы иитэ сатыыллар Оннуттан ирдиибит сахалыы оҕо булгуччу сахалыы хаҥарыахтаах диэн оҕо булгуччу сахалыы толкуйдуохтаах диэн Атын сайын бастаан кэлэллэрэ нууччалыы хаҥараллар буода бастаан олох нууччалыы хаҥарбаттар. Оҕолор дьиэлэригэр даҕаны сахалыы кэпсэтэллэр. Биллэрэ. Отон биһи аҕабыт сүрдээх Үөрэх уох буолан кытаанах киһи этэ. Ол үлэни үлэһит буолбут кэннэ ирдииригэр куһаҕан даҕаны э куһаҕаны да оҥорбот, үчүгэйи да оҥорбот үлэһит буолуман диэн пиир. Ол аата үчүгэй эрэ үлэһит буолуохтааххыт. Ол курдук мин саха буоламан сахалыы хаҥарбат киһини адьас билээмэ киһи диэбэппин диэххэ. Бу саха буоллун. Төрөппүт. Билигин Тэбэ кэбис бу студия олорон да кэпсээрибит. Эбаттан төрөппүт хим биир оҕото үтүө үлэһит, үтүө майгылаах буоларыгар хим биир иитэн таһаарар. Ол эрэн оттон хим биир туоххар эрдиир, салайан биэрэр. Эһиги оҕолоргутун дьэ сүрүн ирдэбилгит туох этэй кыраһартахтарын иитэн таһаараргытыгар? Ити эппитим курдук, бу дьоҥҥо киһилии сыһыаннаһыы, дьоҥҥо дьолу баҕарыы, үлэ-хамнас, бэйэ оннукка иитили би ийэлээҕибит уонна убайбыт оннукка такайбыттар. Оннук. Онон бэйэм оннугу ирдиибит уонна үлэнэн холобур буолабыт. Оннук сахалыы быр бааччы этэҥҥэ олороҕут, нус-хас олороҕут. Оннортон бу Николай Николаевич оттон бултуургун иһин сөбүлүүрүн буолуо айылҕаҕа дьаргын. Аҕа баһылык буолан тураргын. Дьэ миигин дойдубар наһаа булчут диэбэттэрэ буолуо ким даҕаны. Бу гынан баран сүрдээх булчуппун. Тыаҕа айылҕаҕа сылдьаҕын. Холобур, ити көстөрө буолуо. Быйыл Тиксигэ бараммын хаастаан кэллим. Тыый, булун улуһугар. Анаабырга бараммын кыыл табаҕа сылдьыбытым. Оннук тэтийдик тэһитэ түһэн балыктыырбын сөбүлүүбүн. Уонна биир-икки чыккымайа кирэппэтэх киһибин. Онон итиирдик сылдьан бултуурбун була туохтан ааҕа сөбүлүүбүн. Оттон бу оҕолоргун сиэннэргин илдьэ сылдьааччыгын да биирдэм этэ. Түгэн көстүбэт. Түгэн көстүбэт. Бириэмэ табыллыбат диэн. Маннык сезоҥҥа сөп түбэспэппит. Оннук онон табыллыбат. Дьиэ ис-тас үлэтиттэн хим биир дьиэ хаһаайкатыттан дьиэ кэргэн тэбэр сүрэҕэ хим биир ийэ буолар. Раиса Васильевна дьэ иллэҥ бириэмэҕин хайдах атаараҕын тугунан дьарыктанаҕыный? Иллэҥ бириэмэдэн оттон олорут үлэлии сыыр эрдэххэ почти суох буолла диэн чүөчэтигэр. Билигин иистэнэҕин? Билигин быллаана бу дьэ биһи иккэйэҕин олорбуппут ыраатта. Оҕолорбут бары үлэ-хамнас булунан, дьиэ-уот булунан тарҕаспыттара ыраатта. Онон билигин дойдубутугар иккэйэҕин олоробут. Естественно, туохпут иллэҥ бириэмэбит элбэх буолла. Инньэ гынан ону бэйэҕин эмиэ оттон тугунан эрэ дьарыктыаххын наада. Онон Туоһунан билигин туос иһиттигиитинэн дьарыктанабын. Хантан лааны туоскун иин? Ити туоспун сакастан ылабын. Ийэ дойдуга туос суох. Ото кимиэхэ бастаан үөрэнэргэ ити билигин маастар иин класстар элбэхтэр дии. Ити буоллаана туох. Мин ийэм барахсан олох эрдэ өлбүтэ. Ону мин билигин кэлэн толкуйдаан көрдөхпүнэ уон саастаахпар көрөн хаалбыт эбиппин. Ийэм туохтан даҕаны иҥнибэт истэнньэҥ этэ. Ону кини туос биир сайын дьэ туос иһити тигиинэн дьарыктаммытын наһаа үчүгдүк олох харахпар көрөбүн. Олох сайылыкка буор муосталаах саха көмүлүөк оһохтоох саха балаҕаныгар олорор этибит. Онно дьэ ол көмүлүөк оһох иннигэр уот сырдыгар ийэм истэнэ олорорун олох харахпар билигин да көрөбүн. Атанан хаалбыта. Чэ удьуор утума курдук буолуон. Аҕам буоллаҕына олох кырдьаҕас этэ. Туох уһайрыы кэнниттэн били олох олорор баҕаттан диэбит курдук ийэм барахсан сүүрбэ биэстээх дьахтар букатын 25 сыл аҕа киһиэхэ кэргэн таххан кыл мүччү мин оҕонньор биэһэн биэстээҕэр төрөөн хаалбыт киһибин. Онон олох кырдьаҕас ыал оҕотобун. Онон чэ ол мин оҕордахпына кининэн ийэм эрэйдээх буоллаҕына олох эрдэ баайы ыарыһах буола хаалбыта постоянно ыһытарын иҥнэр өйдүүбүн. Уонна туох диэхпиний Сөп, ити курдук диэ. Олус үчүгэй кырдьык кэрэхсэбиллээх киһи көрөрүгэр уонна оҕолор сиэннэр билигин өссө да үөрэниэхтэрэ буоллаа игиттэн дии. Дьэ уонна то кыһыл көмүс дьиэ кэргэнтэн биһиги ыйыппатахпытына олох олуона буолуоҕа. Дьоллоох дьиэ кэргэн уһун тэҥҥэ үйэлэнии дьэ кистэлэҥин. Кылгас бириэмэ хаалла. Мин эттэхпинэ оттон Кылгастык. Биһиги холобур чөл чөл олохтоох дьоммут. Мин бу Раиса Васильевна билэр итирэр диэни бу хэттэн алта ааспарды билбэппи. Ааспар табах таппатаҕым. Ити курдук оттон уонна билигин доруобуйабытын кырдьыкка көрүнэбит. Мен хаамабын. Хаамынан дьарыктанабын. Инньэ уже 120 сыл буолла хаампытым. Чөл олохтоох эбит ыал уолун диэн этэллэр эбит. Бу эдэр ыччаттарга мин оннугу баҕарыам этэ. Дьэ олус үчүгэй. Кырдьык чөл олохтоох киһи. Махтанабыт. Бу курдук өссө даҕаны элбии үксүү турун. Манныгыттан Үтүө холобур буола сылдьыҥ. Аха, үтүө холобур буола сылдьын диэммит харабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги бу түгэҥҥэ биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Онон дьэ бу курдук эһиги баҕар эмиэ биһиги биэрибитигэр кыттыыны ылыаххытын баҕарар буоллаххытына биһиэхэ суруйаарыҥ, биһигини үөрэ-көтө күүтэбит, ордук улуустартан кэлэргитин өссө күүтэбит. Көрсүөххэ диэри!